Haberler programması yayında. Studiyada Yevgeniya Pekunova çalışa. Selâm aleyküm. Türkiye prezidenti Kiyevde bu yarım yıl içinde Volodımır Zelenskıynıñ Recep Tayyip Erdoğan ile ekinci körüşüvidir. Resmiy merasim Mariinskiy sarayı yanında ötkerildi. Ukraina eyyeti arasında qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev de bar edi. Prezidentler selâmlaşqanından soñ eki memleket gimnleri yañğıradı. Mına böyle Recep Erdoğan askerlernen selâmlaştı. Slava Ukrayini! Prezident Volodımır Zelenskıy Türkiye devlet başı Recep Tayyip Erdoğanğa Rusiye ve Qırımda qanunsız sürette tutulğan qırımtatarlarnıñ azat etilmesine yardım etmege ricanen muracaat etti. Ukraina, şu cümleden Ukraina vatandaşları olğan qırımtatar siyasiy mabüsleriniñ azat etilüvinde Türkiyeniñ yardımına muhtac. Hersonda yaşağan qırımtatarlarğa 500 ev qurulacaq. Bu aqta Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bildirdi. Tabii Hersonda yaklaşık değerli dostumla 500 aileyi kapsayan birlikte altyapısıyla, üst yapısıyla konutlar yapma kararını verdik. Ben de şu anda Hazine ve Maliye Bakanıma heyetler arası toplantıda durumu ifade ettim. Pasportlarnen Kiyevdeki migratsion hızmetine kelmek. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov böyle yapmağa çağırdı. Bu aqta o cuma künü Kiyevdeki cami yanında ötkerilgen vesiqa teşkerilüvi boyunca keçken brifingte söz yürsetti. Olarnıñ afu sorağanlarını ister edim. Migratsion hızmet ve milliy politsiyasınıñ yolbaşçıları, siz bunı añlatmaq kereksiñiz. Şevçenko rayon bölüginiñ politsiya matbuat hızmetinden degil, emir bergenler kelsin. Olmazsa, din kütkenlerge bu cuma künü namazından soñ Vladimirskayadaki migratsion hızmetke pasportlarınen kelmege tevsiye etem. Bizler teşkerüvge keldik. Bugün camilerimizge kelip, teşkermeycegiñizge minnetdarmız. Özlerimiz keldik. Çıqıñız, teşkiriñiz, mına pasportlarımız, dep aytsınlar. Hatırlatmalım ki, cuma künü Kiyevdeki İslâm medeniy merkezine polis hadimleri keldi. Polis ve migratsion hızmetiniñ hadimleri cuma namazı vaqtında vesiqalarnı teşkerdi. İşğal etilgen Qırımda işğalci informatsion siyaset ve bağ naziri Sergey Zırânov işten çıqtı. Bu emir işğal etilgen Qırım akimiyetiniñ saifesinde derc etildi. Sergey Zırânov öz Facebook saifesinde bu vazifeden öz isteginen ketkeni aqqında ayta. İşğalci nazirliginde o 2018 senesinden başlap nazir vazifesinde çalışıp keldi. Bundan ğayrı o işğal etilgen Aqyar memuriyetiniñ yolbaşçısı vazifesine namzet olğanlardan biri edi. Ay-Petri yolunda yer yılışması sebebinden yol areketi qapatıldı. İşğalci Qırım araba yolları hızmeti bildirgenine köre, bu Bağçasaray rayonınıñ Kökköz köyünden Ay-Petri platosına doğru ketken trassada oldı. Bundan ğayrı Yalta tarafından qısmen tayama divarı yıqıldı. Bu yol işaretleri qoyulıp qapatıldı. Halqara hicap kününde Hreşçatık soqağında güller dağıtıldı. Aktsiya iştirakçileri kiyevlilerge hicap aqqında ikâye etip berdiler. Paytahtnıñ merkeziy soqağında Halqara hicap künü qayd etile. Qadın güzelligi aqqında hatırlatıp, keçkenlerniñ keyfini kötermek içün mında çiçekler berile. Aktsiya Ukrainada üçünci kere ötkerile. Ukrainada musulmanlar assotsiatsiyasınıñ prezidenti Katerina Yudçenkonıñ sözlerine köre, aktsiyağa çoq qadın qoşula. Bu sene aktsiya Ukrainanıñ on şeerinde ötkerildi. Musulman qadınlar bu künü bütün dünyada qayd ete. Başqa adamlarğa hicabnıñ güzel, alçaq göñüllü ve şayan olğanı aqqında ikâye eteler. Daa evel ukrain qadınları da yavluq taqıp, onsız evden çıqmağanı aqqında ikâye etemiz. Er bir insannıñ öz bahtı bar. Birisi ailede, başqası başqa adamlarğa çıqıp bahtlı ola. Bizler Halqara hicap künü aqqında ikâye etmek ve köstermek isteymiz, İslâmnen tanış etmek içün. Bugün hicap künü olğanını bilmey edim. Onı musulman qadınları örtkeni ve baş örtüsi olğanını bilem. Bugün Halqara hicap künü, musulman qadınları içün ayrı bir kün, çünki bu bizde olğan eñ eyisidir. Er sene iştirakçilerniñ sayısı arta. Ğaliba, keçken sene altı yer bar edi. Bu sene bizde on yer bar. Öglecek senelerde daa çoq olacağını ümüt etemiz. İslâm medeniy merkezinde Halqara hicap kününde 80-den ziyade qadın keldi. Mında Yaqın ve Uzaq Şarq halqlarınıñ milliy urbaları taqdim etildi. Yavluq bağlamaqnıñ çeşit tehnikaları kösterildi. Bizler şarqiy dünyanıñ incelikleri, adetlerimiz ve şarq tatlılıqlarınen paylaşmaq istedik. Bizlernen vaqıtnı güzel keçirip, quvançımıznen paylaşmaq istedik. Programmamızda Pakistan, Özbekistan, Filistin ve tatarlarnıñ milliy urba kösterüvleri bar. Bugün milliy tatar, qırımtatar urbasınıñ modeli edim. Menim üstümde olğan urba adet üzre evde kiyile. Tışarı ise açıq ya da qara tüsteki urba kiyile. Bugün sanağa milliy qırımtatar urbasında çıqtım. Güzel ve oñaytlı. Afsus ki, Qırımğa barmadım, lâkin onı pek begenem, anda pek güzel. Biz özümizden emin olğan qızlarmız. Konkursta ilk kere iştirak etkende ğalebe qazanğanımız meni ayrette qaldırdı. Konkurstaki ilk iştiragimiz birinci basamaqta oldıq. Bu bayramnı dünyamızğa köstermege isteymiz. Yavluqlar bar ve bizler taqqanımıznı köstermek isteymiz. Şu künü qızlar yavluq taqıp, özüni biraz musulman qadını olaraq duya. Musulman qız qardaşlarımızğa qoltutmaq içün keldi. Bu merasim hicap kiygen musulman qadınlarğa ait. Mında kelgenler ve destek bergenlerni körmek mümkün. Bizlerge kimse zulum etmey, qıynaymay. Güzel hicap kiygenimiznen güzelligimizni kösteremiz. İşğalci Qırım Qarasuvbazar rayon mahkemesi Qırım iş adamı Oleg Zubkovnı eki ayğa tevqif etti. Bu aqta bizge onıñ advokatı Arman Petrosyan ikâye berdi. Mahkeme bu qararnı turist Olga Solomina davası baqılğanında çıqardı. Onı 2018 senesi iyün ayında Taygan parkında arslan tişlegen edi. Qarasuvbazar rayon mahkemesiniñ ve ayrıca qadı bergen qararı, menimce, uquqsızdır. Bugün bütün mütehassıslar sorğuğa çekildi. Nam qazanğan artist, Rusiye Federatsiyasınıñ milliy artisti açıqtan bu hızmet telükeli olmağanı aqqında ayttılar. Menimce, bu uquqsız ve maqsatqa uymay. Uquqsız qararnıñ lâğu etilmesi içün apellâtsion ariza azırlanacaqtır. Yayınımız soñuna yetti. Bizlerni seyir etiñiz ve UA Qırım saifesine qoşulıñız. Körüşkence.